Bonjour à tous et bienvenue cette semaine encore dans l'émission Clip pou zot, comme d'habitude, comme chaque semaine sur Kanal Austral, bien entendu, puisque nou na le plaisir, hein, oui, puisque nou na le plaisir, nou na le plaisir d'avoir quelqu'un avec nous ke zot i koné bien. Et elle est pas de rouge vêtue parce que Noël i approche, mais presque, hein, et voilà, la, son linz i komans tashté de rouge, jusqu'à peut-être arriver au 25 décembre avec des vêtements tout rouges, hein. Elle, c'est Julie. Zot i koné, hein. Koman i lé, Julie ? Bonjour. Bonjour, c'est-à-dire, hein. Bonsoir. Ben oui, en effet, Noël i arrive. Et même un peu de rouge et de vert vêtu, et même le rouge à lèvres lé pa ankor bien rouge. Non. Mais ça ne saurait que tarder. Ça ne saurait tarder, très cher. Voilà, parce que, ah, kan Noël i ariv, ou komans, ah, ben, il faut que tout i suiv. Oui, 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 oui. Hein, faut être apprêté pour le jour J. Ou tash de rouge, ou tash de rouge jusqu'à Noël. Toujours. D'accord. Alors, Noël, c'est quelque chose que j'aime bien, ça, non ? Ah, j'adore les fêtes de Noël, la magie de Noël, le climat même. C'est super, quoi. C'est festif, c'est familial, c'est beau. Les fêtes de Noël, c'est magnifique, ça rallie tout le monde. Voilà, c'est du bonheur et de l'amour réuni. Aujourd'hui, dans l'émission Clip pou zot isi, hein, nou sa pa parl de Noël, de Noël, non, pas forcément. Parce que nou nora ankor le tan pou sela, bien sûr, mais nou sa revizit in ti kou tout lé zil de l'océan Indien, tout lé zil ousa na Kanal Austral, hein, tout à fait, au travers de la musique, hein. Voilà, voilà, ousa, ben, tout sé jan-la i regard anou, hein. Néna bien entendu La Réunion, hein. Bien sûr. Bien sûr. La Réunion que nous, ben oui, La Réunion, comment on peut oublier La Réunion, té ? Tout de suite après, Madagascar, hein, Madagascar. Sur lequel nou lé prézan, mais vraiment une grosse présence à Madagascar, tout à fait, hein. Oui. Et puis après, ben, nou va revenir, nou va aller un petit peu plus loin de Madagascar, dans le canal de Mozambique avec Mayotte. Mayotte, tout à fait. Hein, nou va fé in gran détour é nou va revenir à côté de notre voisin. Notre cousine, hein, voilà, l'île Maurice. L'île Maurice, hein. Voilà. Et je sais pas si ou la déjà entendu parler de l'île Rodrigues. L'île Rodrigues, faudrait qu'un jour aussi nou sa fé in ti tour à l'île Rodrigues, parce que c'est magnifique, l'île Rodrigues, hein. Et ben, néna quand même de bons morceaux, hein, à écouter. Et nou néna in paquet d'amis là-bas à l'île Rodrigues, beaucoup d'artistes, chanteurs. Nou va fé coucou tout à l'heure à toutes ces personnes-là. Et donc, nou va, pendant le cours de cette émission-là, parler un petit peu de toutes ces îles-là. Bien sûr. De ces îles qui sont nos hôtes, hein, puisque banna i resoi anou laba, hein. Et voilà, et ce qui est bien, c'est que nou pé fé partager aussi la culture réunionnaise à toutes ces îles, hein, au travers de l'océan Indien, et ça, c'est magnifique, quoi. D'accord, hein. Voilà. Alors, avant que nou komans la, Julie, ce que nou va fé, c'est que nou va fé in ti big up à Richard qui est de l'autre côté là-bas, hein. Bien sûr. Merci Richard, bisous à toi et un gros travail que Richard i fé tous les jours et tout le temps, en continu. Et depuis des années, donc vraiment, merci à Richard. Ce qu'il faudrait dire, c'est que Richard, Noël la pankor arivé. Mé li la fine gingn son kado. Ah, ou la vi son kado. C'est un magnifique cadeau, mais il faut que li pran le temps pour jouer avec parce qu'il est un petit peu compliqué, ce cadeau-là. Mais Richard, ou va arivé, inquiète pas. Nou na poin lokazion la de mont azot de l'autre côté, puisque les caméras sont fixées vers nous, mais de l'autre côté, à la régie là-bas, Richard lé aux anges, puisque, eh ben, son matériel a été changé. Tout à fait. Maintenant, il a des super grandes tables de mixage. Et il peut travailler bien. Voilà, mais c'est le début, c'est normal pour se familiariser avec le matériel. Ouais, il faut travailler un petit peu encore, chercher encore un petit peu. Mais ou la vi nout voi, koman lé gayar actuellement. Ah non, mais c'est super. Hein ? Nou na un son qui est vraiment superbe, il sort bien, ouais, ouais, voilà, quoi. Faut dire que nou néna deux sons sur Kanal Austral. Nou néna ce son studio ici qui est un son qui est travaillé à l'intérieur, hein, un son indoor, comme on va dire, hein. D'accord. Et puis après, nou néna un son à l'extérieur qui est à Bassin Labou, où on a un son un petit peu plus différent, hein, qui est un son un petit peu moins travaillé, hein. Mais c'est pas pour autant, en fait, que nou lé à l'extérieur. Moi, je trouve que le son, même Bassin Labou, lé top, hein, puisque nou lé quand même en extérieur, mais nou ariv quand même à bien faire ressortir le son quand les gens i parlent et tout, même au niveau de la musique et tout, on a une bonne sonorité, il y a vraiment de la voix, donc c'est top, quoi. Tout ça pour dire que Richard fine gingn son kado avan nou, hein. Et tout à fait, et la technique et les techniciens i assurent tout simplement, donc c'est un travail qui est formidable et bravo azot, quoi. Et si on commence à revisiter un petit peu ces pays de la zone océan Indien, hein, bien sûr, qu'on appelle couramment les pays des mers du Sud. Oh. Oui, on appelle ces pays-là les pays des mers du Sud. D'accord. Hein, voilà, qui comprend donc toutes les îles de l'océan Indien, hein. On avait dit tout à l'heure Maurice, Madagascar, Mayotte, Comores, Seychelles et l'île Rodrigues. Ou la vi koman mi di sa vit ? Gayar, hein ? Mi koné par kèr. L'entraînement, l'entraînement. Non, mé kan moin té pti la, moin té antrèn amoin à dire assez rapidement toutes les personnes qui ont fait la Bible et qui ont fait les évangiles, Matthieu, Marc, Luc et Jean. Ah oui. Ou la vi koman mi di sa vit osi, hein ? Mé sé formidab, sé formidab. Hein, é bin, parèy, dan lé zil de l'océan Indien, mi èm tèlman sé zil-la ke mi di konmsa, Réunion, Maurice, Mayotte, Madagascar é l'île Rodrigues. Ah, moin osi, mi ador sé zil-la, ok. Bon, ékout, nou va komansé par, bon, sa se fé pa tro. Oui. Sa se fé pa tro, normalman. Kan ou invit demoun, hein, ou parl de zot avan é ou an dernié. Bin oui, mé la, nou va komansé par parl de La Réunion dabor. Bin, parlons de La Réunion kan mèm, hein. Nou la, La Réunion, parlons de notre chère belle île que nous adore, hein, tout simplement, quoi. La Réunion, on peut dire que c'est une île d'artistes, de chanteurs, de chanteuses. Bien sûr, nou na vréman de très, très beaux talents, que ce soit les jeunes, les moins jeunes. Nou na vréman de tout é lé formidab, koi, kan nou voi lé shantèr ki vien, ki prézant azot, ki montr anou se travay. Bin, sé magnifik parske, bin, nou voi k'a La Réunion, nou na kan mèm de très belles voix, hein, é sa sé d'ailleurs reflété au travers de Swan, hein, le petit garçon qui est parti faire The Voice, qui a gagné ce concours. Donc, bin, super, hein, nou na de médiatisé, hein, mé nou, nou lé pa otan médiatisé, mé shé nou osi, nou na dé super voix, hein. Mé dé jeunes, ma di lé moins jeunes é tout. Mé sé bien, puisque La Réunion lé très bien représentée, il faut nou continuer dans ce sens-là, donc c'est top, quoi. Hein, é La Réunion lé représentée par une multitude d'artistes qui, de temps en temps, eh ben, i donn azot la min, i fédèr ant zot pou pouvoir shanté, pou pouvoir shanté, se retrouver ensemble et voilà, créer une cohésion quelque part, et que ça puisse continuer, quoi. É kom i di sa, mi pans a in shanson la dernièrman ke mi lé sir, hein, é mi lé pa shovin pour autant, mais qui ça va être un peu le tube de cette fin d'année 2019, marmay. Bien sûr. Parske ou lé dedan. Le morso i apèl Dan fon boi noir. Oui. Hein, alor, Dan fon boi noir, koman lé né sèt shanson-la ? Alors, dis-moi tout. Ah, koman lé né sèt shanson-la ? Koman lé né ? In zour, mi désann dan le sud de l'île de La Réunion pou vizit mé shantié, la, in zour par semèn, pli partikilièrman ke mi désid de partir pou fé la vizit de tout mé shantié, Pour faire le tour des chantiers. Le tour des chantiers, la tournée des chantiers. Oui. Mi néna in kou d'fil le matin d'in mésyé ke mi koné apèn, hein, mintnan mi koné bien, sé devenu in gran kopin, ki apèl Olivier Vienne. D'accord. É Olivier Vienne me di, Jean-Claude, mi koné aou dopi lontan, nou koné anou, é mi vien ékrir in shanson, mi èmré bien k'ou shant dedan osi. Mé mi di, Olivier, mé lé pa in shantèr, moin, mé mizisien, pétèt, oui, mé pa in shantèr. Mais c'est magnifique, hein. Moi, je trouve que c'est super, quoi. Apré, li di amoin, inkièt pa, ou sra pa tousèl. Mi di, mé si mi lé pa tousèl, lé bon, alor. Donk, mi pansé ke mi lété pa tousèl. D'ayèr, navé d'ot i shant avèk moin. É non, kan li di amoin, mé pa tousèl, sa vé dir d'ot pèrsone, mé shakinn i shant in ti bout. Oui, mais c'est juste magnifique. Moi, je trouve que, écoute, quelqu'un qui appelle aou pour chanter sur sa bande-son, elle est top, quoi. Voilà. Et donc, à l'intérieur de cette chanson-là, nou néna donc Olivier Vienne, nou néna Sonji aussi, qui est de Saint-Joseph, et puis après d'autres personnes, D'autres artistes aussi, hein, d'autres artistes que tu vas voir tout de suite, là, le clip. Tout à fait. Et ce clip-là, on a une histoire aussi, parce que ce clip-là a été fait dans un système qu'on appelle le système des fonds verts. Fonds verts. C'est-à-dire que à l'arrière, tout est vert. Ensuite, on décroche ce vert-là au niveau informatique, hein, dans le clip, et on rajoute des images que l'on veut. Tout à fait. Que l'on veut, pardon, hein. Donc, mais ce qu'on n'a pas dit, c'est que les fonds verts se fait en studio. Oui. Se fait, ouais, les fonds verts, i fé ali dan studio. Bien sûr, oui. Ah, nou, nou la pa fé ali dan studio, nou. Non. Nou la fé ali a lèr lib konmsa, déor. Nou la fé ali a lèr lib, le Bassin Labou, laba. Oui, à Bassin Labou, là-haut. Voilà. Il était vraiment pas mal réussi, le clip, hein. Moi, je trouve qu'il était joli à regarder, donc, ben, mi èspèr ke zot i va aprésié osi, hein. D'accord, nou va dir mèrsi à François Auré, qui donc a réalisé le clip, le montage, en tout cas. Oui, puisque c'est lui qui est à l'origine de ce montage-là. Très beau travail réalisé par François. Des heures et des heures de montage pour décrocher la tête de tout le monde, pour pas qu'il y ait une petite erreur sur le décrochage. Tout à fait. Bien réalisé. Et l'image à l'arrière et tout ça, là, il y a eu un storyboard qui a été mis en place et tout, des danseurs, des danseuses folkloriques, parce que la chanson, c'est une chanson de folklore, hein. Folklore, tout à fait. Et zot lété du groupe, les danseurs, là, parce qu'une fois, zot lété venu en cuisine, c'est de quel groupe encore ? Oh, mi rapèl pu, mais en tout cas, nou nora l'occasion de voir tout de suite. Nou nora l'occasion, je pense, de revoir azot. Donc aussi un petit coucou aux danseurs et aux danseuses, hein, parce que nou la pu avoir azot aussi lors d'une émission et zot i dans très bien dans zot groupe. Voilà, hein, le clip i apèl Dan fon boi noir. Alors pourquoi Dan fon boi noir ? Parce que du côté de Saint-Joseph, là-bas, il y a un petit endroit, i apèl Bois Noir. D'ailleurs, les gens qui passent sur la route retrouvent la station de bus, c'est écrit Bois Noir, hein. D'accord, donc c'est en hommage à cet endroit, quoi. Sé dan fon laba, néna in ti rivièr, é donk sou la rivièr la, banna i vien, i piknik in ti pé. Ah. Apré, i trouv kamarad, i di, té, alon bèz karé dan fon boi noir. Ah, ben, c'est super, ça. Apré, la chanson commence comme ça, du genre, hein, aswar nou sa fé kaba dan fon boi noir. D'accord. Nou sa amizé ziska tré tar. Oh là là. Voilà, lé gayar, non ? Ah oui, oui, sirtou avèk ta voi la ki resor trè bien. Ah oui. Ah, ouais, ouais. Ékout, nou rogard sa. Lé bon ? Allez, on y va. Un petit clin d'œil à l'île de la Réunion avec donc ce melting pot, ce melting pot de personnes qui est venu à La Réunion, c'est un melting pot. C'est La Réunion en entier dans ce clip-là. Allez, lé parti, nou revien apré. Aswar nou sa fé la fèt dan fon bwa nwar. Nou sa défoulé ziska trè tar. In maloya krazé, in bon séga piké. Ziska gran matin nou sa amizé. Aswar nou sa fé la fèt dan fon bwa nwar. Nou sa défoulé ziska trè tar. In maloya krazé, in bon séga piké. Ziska gran matin nou sa amizé. Aswar nou sa fé la fèt dan fon bwa nwar. Èk nout bann dalon ziska trè tar. Bien fé fig na manzé, in bon ti ri sofé, èk in bon ti ké la pou griyé. Ansanm nou sa amizé, ansanm nou sa défoulé, ansanm in ti ri sofé, ansanm nou sa aprésié. Aswar nou sa fé la fèt dan fon bwa nwar. Nou sa défoulé ziska bien tar. In kayanm wa soné, Dominique wa santé. Amoin èk mon roulèr, oui, ma donn paké. Aswar nou sa fé la fèt dan fon bwa nwar. Èk nout bann dalon ziska trè tar. Sonji va anvoyé in ti son kabaré. Bruno èk in pikèr va tir malizé. Ansanm nou sa amizé, ansanm nou sa défoulé.